Buenas, mi nombre es Daniela Fernández y en el siguiente video yo les voy a hablar acerca de la presión arterial y dos diferentes formas en el que podemos medirla, siendo el método palpatorio o el método auscultatorio. Para iniciar voy a darles una breve definición de lo que vendría siendo presión arterial, que se puede entender como la fuerza que ejerce la sangre cuando va recorriendo las paredes arteriales. La presión arterial consta a su vez de dos presiones, que es la presión sistólica y la presión diastólica. Además de esto, los valores normales que una persona puede obtener en presión arterial van de 90 a 60 milímetros de mercurio y 120 a 80 milímetros de mercurio. Bueno, a continuación voy a explicarles la toma de presión por medio del método palpatorio, en el que vamos a utilizar la sensación de pulso de una arteria distal al tensiómetro. Lo primero que tenemos que hacer es preguntarle al paciente si realiza algún tipo de actividad física, ya que como todos sabemos, realizar este tipo de actividades antes de una toma de muestra puede alterar los valores normales. ¿Usted realiza algún tipo de actividad física hoy antes de venir a realizar la toma de presión? No. Listo. Posteriormente vamos a proceder a pedir al paciente que nos colabore con la posición en la que los dos pies estén apoyados en el piso y el brazo en el que le vamos a tomar la presión, en este caso el izquierdo, está apoyado de esta forma en la pierna. Muchas gracias. A continuación vamos a proceder a desinfectarnos las manos antes de tocar al paciente, ya sea con alcohol o con gel antibacterial. Posteriormente vamos a preguntarle al paciente si podemos tocarlos, esto es más que todo por protocolo y evitar inconvenientes legales. ¿Puedo tocarlo? Sí. Listo. Posteriormente vamos a proceder a encontrar el pulso del paciente para que cuando ya tengamos puesto el brazalete no tengamos ningún problema en encontrarlo. Listo. Ahora vamos a proceder a pedirle al paciente que por favor se suba la camisa para poder colocar el brazalete, y en caso tal de que tenga camisa manga larga, pues hay que subírsela de tal forma que no le apriete el brazo, porque eso podría intervenir en la toma de la muestra. Lo que vamos a realizar ahora es ponerle el brazalete del tensiómetro de tal forma que la palabra artery esté alineada con esta parte de aquí y se encuentre 2 dedos por encima del pliegue del codo. Ahora vamos a pedirle al paciente que por favor nos sostenga acá de tal forma que nosotros podamos mirar. Lo que vamos a realizar ahora es, vamos a encontrar el pulso de nuevo y esta toma de presión consta en que tenemos que comenzar a inflar el brazalete hasta 180, máximo 190. Y tenemos que estar pendiente que cuando dejemos de sentir el pulso mientras estamos inflando, y esa va a ser nuestra primera medida, y luego tenemos que comenzar a desinflar el brazalete poco a poco, y cuando volvamos a sentir el pulso, esa va a ser nuestra segunda medida. La primera medida va a ser la presión diastólica y la segunda va a ser la sistólica. Entonces, hay que cerciorarnos que la perilla esté cerrada, pues, para poder cerrar aquí. Posteriormente, ya está inflado, vamos a comenzar a desinflar. Y listo. En el caso de este paciente, la presión le dio 110/90. Bueno, ya por último voy a proceder a explicarles el método auscultatorio, que es en el que utilizamos el sonido del latido arterial, pues, para encontrar la presión. Realmente este método es parecido al que les he explicado anteriormente, el palpatorio, porque tiene varios pasos que se repiten. Entonces, de primero hay que preguntarle al paciente si realiza algún tipo de actividad física, pues por lo antes mencionado. Entonces, ¿realizaste algún tipo de actividad física antes de venir? No. Posteriormente vamos a pedirle al paciente que por favor se ponga en una posición, pues, que nos favorezca para poder tomar la presión, que es con los dos pies en el piso, y el brazo con el que vamos a tomar la presión, en este caso el izquierdo, está apoyado de esa forma.
Gracias. Procedemos a desinfectarnos las manos, así mismo con gel antibacterial o alcohol, y ya procedemos a posicionar el brazalete de tal forma que la palabra artery esté aquí, que vaya pues alineada con las arterias, y lo posicionamos 2 dedos por encima del pliegue del codo de igual forma. ¿Listo? Vamos a proceder a pedirle al paciente que por favor nos colabore teniéndonos aquí el manómetro, y en este caso vamos a utilizar el fonendoscopio pues para poder escuchar el pulso arterial. Acá lo que vamos a llevar a realizar es que tenemos que inflar el brazalete hasta de 180 a 190 y comenzar a desinflar. Cuando el primer pulso que escuchemos, esa va a ser la presión máxima, o sea, la presión sistólica, y seguimos desinflando hasta que dejemos de escuchar. Cuando ya dejamos de escuchar, esa va a ser la segunda medición, que va a ser la diastólica. Hay que tener en cuenta que la campana del fonendo tiene que estar posicionada pues en el pliegue del codo, y además de eso procurar de no poner el dedo en la parte de arriba de la campana, porque si no sentiríamos nuestro pulso y no el del paciente. Entonces hay que cerciorarnos de que la perilla esté cerrada y comenzamos a inflar. Ahí. Y comenzamos a desinflar suavemente. En este caso, nuestra paciente tiene una presión de 120/80. Bueno, a continuación voy a proceder a realizar la toma de presión con los dos métodos, el palpatorio y el auscultatorio de forma simultánea. Para esta toma de presión vamos a necesitar algo de ayuda del paciente. Entonces lo primero es, por favor, póngase en posición con las dos pies en el piso y el brazo descansando sobre la pierna de esta forma. Muchas gracias. En este caso el izquierdo, que es en donde vamos a realizar la toma de presión. Entonces lo primero que tenemos que realizar es encontrar el pulso, que ya se nos había explicado anteriormente. Pues esto es en el método palpatorio, pero como vamos a realizar los dos simultáneos, entonces una vez encontrado el pulso nos tenemos que cerciorar que la camisa no vaya a interferir para poner el brazalete y así no interfiera en la toma de presión. Posteriormente vamos a ubicar el brazalete 2 dedos por encima del pliegue del codo, de esta forma, y vamos a posicionar el manómetro acá arriba. Listo. Ahora pues vamos a proceder a ponernos el fonendo, esto es por el método auscultatorio, y con ayuda de nuestro paciente le vamos a pedir el favor de que nos sostenga aquí la campana. Muchas gracias. Nos cercioramos de que esto esté cerrado. Listo. Y vamos a proceder a encontrar el pulso nuevamente. Una vez encontrado el pulso, vamos a proceder a inflar el brazalete. El brazalete lo vamos a inflar hasta 180, máximo 190, y tenemos que estar pendiente cuando dejemos de sentir el pulso acá. Entonces, una vez llegado allá, vamos a ir soltando poco a poco y vamos a estar pendientes de escuchar el primer latido con el fonendo y de volver a sentir el pulso acá. Y cuando lo dejemos de escuchar, esa va a ser nuestra segunda toma. Y listo. En este caso, nuestro paciente, muchas gracias, tiene una presión de 120/80.